Атӑлҫири виҫӗ регионтан килнисене республикӑра ӑшшӑн кӗтсе илчӗҫ. Хаклӑ хӑнасене ӗлӗкхи йӑла-йӗркепе, ҫӑкӑр-тӑварпа хапӑл турӗҫ. Чӑваш халӑх историйӗпе тата культурипе паллашма вӑхӑт питӗ сахал. Каҫхи 8 сехетре пуйӑс Шупашкартан каять. Эппин, кашни ҫеккунта туллин усӑ курмалла. Вообще меня вывели настолько неожиданно, что я так кружилась в танце с молодым человеком. Да вы что? Нет, конечно, я первый раз в Чувашии. Супер. Чукун ҫул вокзалӗнчен хӑнасем Шупашкарпа паллашма ҫула тухрӗҫ. Чапаев ячӗллӗ сквер ку ҫул ҫӳревре пӗрремӗш пулчӗ. Хӑнасем граждан вӑрҫи паттӑрӗ ҫинчен тӗплӗнрех пӗлчӗҫ. Кӗсье телефонӗ никамӑн та алран каймасть. Хӑй кунта пулнине кашни ҫирӗплетме тӑрӑшать. Туристсен тепӗр чарӑнӑвӗ Шупашкарти трактор завочӗ. Тимӗр утсен кабинине кашни ҫын кӗрсе ларма та, трактора уттарма та пултарчӗ. Пысӑк та капмар тимӗр утсем ӗҫлеме кӑна мар, ташлама та маттур. Самар хулинчен килнӗ Владимир тата Надежда Борисенкосем Шупашкарта ылтӑн туй паллӑ турӗҫ. Шампань эрехне тултарнӑ черккесене вӗсене пӑрӑх хывакан тимӗр утпа илсе пырса пачӗҫ. Ну что ж, друзья, под ваши аплодисменты Владимир Григорьевич, Надежда Геннадьевна, будьте счастливы! Куҫ курни асӑмра, алӑпа ӑсталани чӗрере юлать. Тимӗр утсенчен хӑнасем наци музейне ҫитрӗҫ. Кунта кашни асӑнмалӑх парне ӑсталарӗ. Хамӑр алӑпа туни чи хакли, палӑртаҫҫӗ туристсем. Я бы еще приехала еще и побольше. Вот одного дня это очень мало, чтобы посмотреть все здесь. Вот. Здесь нужно больше времени на все это. Хӑнасенчен чылайӑшӗ Шупашкарта пӗрремӗш хут. Илемлӗх, тасалӑх, тикӗс ҫулсем Чӑваш Ен тӗп хули ҫакӑнпа тыткӑнлать. Ачасемпе мӑнуксемпе тепре курма килетӗп, тет Пенза хулинчен килнӗ турист. Молодцы, что сохраняют свою культуру. Маттурсем хӑйсен культурине, чӗлхине, йӑли-йӗркине, ташшине упраса хӑварнӑ. Хулара ҫынсене лайӑх пултӑр тесе, кунта пурӑнма кӑмӑллӑ пултӑр тесе нумай ӗҫлеҫҫӗ. Шупашкар тата Чӑваш Ен республикӑна килекенсене яланах тарават. Кунта чӑнах та курмалли те, тишкермелли те питӗ нумай. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Сергей Емельянов, Павел Лисицын.